Hej, hej, to znowu ja, Eglantyna. Szło nam ostatnio dość dobrze i postanowiłam dokończyć tą rozgrywkę na waszych oczach. Już bez zbędnego gadania, skupiamy się teraz tylko na grze i zobaczymy, dokąd tym razem dojdę. Dobrze, bierzemy sobie tutaj laleczkę i uciekamy. Dobrze, lecimy dalej. Na tych etapach już będą coraz gorsze. Coraz trudniejsi przeciwnicy. Co to mi się tutaj robi? Okej. Zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść. Jak widzicie, te potworki już nie są wcale takie przyjemne dla oka. A będą coraz brzydsze. Mamy bardzo dużo kasy, przydałby się sklep. Oczywiście mogłam wcześniej pójść do niego. Nie wiem, czy teraz w ogóle jeszcze będą sklepy. W jakimś etapie one już znikają. Ojoj. Weźmiemy sobie to na chwilkę. Zobaczymy, czy to jest lepsze. Chyba tak. Chyba jest lepsze od mojego poprzedniego. Zawsze możemy się wrócić. Serduszko na razie nam się nie przyda. Ogólnie, jak ktoś nie wie, na czym ta gra polega, fabuła jest taka, że gramy Isaaciem. Jego mama oglądała telewizję i odezwał się do niej szatan, który stwierdził, że Isaac nosi w sobie jakiś grzech, czy jest grzechem, no już nie pamiętam dokładnie, poza tym to jest po angielsku, więc ja też tak nie za dużo rozumiem. I ona chciała go zabić. I on przed nią uciekł do piwnicy. No i teraz właśnie te plansze, które przechodzimy, mapki, to są kolejne piętra tej piwnicy, do której Isaac się schował. Nie wiem, jak to mogę wam inaczej wytłumaczyć. Ale myślę, że to wystarczy. Ja też sama dokładnie nie wiem. No, tak jak mówiłam. Wow, jaki fart. Bo tak jak już wcześniej mówiłam, no mój angielski nie jest najlepszy. Wręcz przeciwnie, jest okropny. Te kubki warto niszczyć, bo nieraz coś tam można znaleźć pod nimi. Wow, nie lubię tych laserów. Tutaj trzeba tańczyć wokół nich, żeby nie trafiły. No, niepotrzebne mi to było, ale też na początku, jak się zbiera te pigułki, to nie wiadomo, co one dają. Dopiero jak się odkryje, to będzie się pokazywać. Kurczę, no podoba mi się teraz ta rozgrywka. Fajnie idzie. O nie. No właśnie. Tych już dziadów nie lubię. Te są jeszcze proste. Ile mamy kasy? Teraz wiecie, co by się przydało. Jest taki item w tej grze, który sprawia, że ilość pieniędzy na twoim koncie odpowiada
temu, ile obrażeń zadajesz. I to jest całkiem fajne. Widzicie? Tutaj już nie ma sklepu. Idziemy do bossa. Skolex. On jeszcze nie jest taki zły. Ale jest ciężki do załatwienia, bo jego jedynym jedynym miejscem, w które on dostaje obrażenia, jest jego tyłek. I dopóki go nie wystawi, to my go nie, nic mu nie robimy. Trzeba celować w tyłek. O, widzicie? Właśnie tak. No już dobrze, nie denerwuj się, i tak cię zabije. No. No daj tyłek. O, jest. To jest tak na chwilkę tylko, że ciężko trafić, naprawdę. Wow. Ojejku, ja mam tylko jedno serduszko. Trzeba uważać. Dobra, jest trochę więcej tych serduszek, ale mnie troszeczkę zjechał. O, ale tutaj sobie wejdziemy. Tutaj możemy kasy zamienić na różne rzeczy. O, kluczyki. Po co mi tyle kluczyków? Tutaj może coś ciekawego dostaniemy. Liczę jeszcze na to, że będzie sklep. O, podreperujemy sobie trochę zdrowia. Ogólnie w tym sklepie można spędzić naprawdę masę czasu. Właściwie to nie jest sklep. Kurczę, nie pamiętam, jak to się nazywało. Już nawet nie wiem, gdzie to można sprawdzić. No ale tutaj gramy, prawda? Z tymi wszystkimi maszynkami. Z tymi żebraczkami tutaj. I tak troszeczkę kasy sobie zostawimy na pewno na... Jakby był jakiś sklep. O, już mamy chyba pełne serduszka. Nie, jeszcze nie. Na pewno chcielibyśmy tego gościa do końca wyeksploatować. Bo on później daje coś takiego, że muszki nas nie atakują. Znaczy można u niego znaleźć. Tutaj jak będziemy mieć więcej serduszek, to zaraz będzie można tam oddać ten i dostaniemy kasę. O, koniec, ta maszynka się skończyła. Został nam tylko ten gościu. A ewentualnie tamto, jak dostaniemy jakieś serducho, no nie? O, właśnie tego potrzebujemy. Złoty kluczyk. Eternal Heart. Mogłam go nie brać. No dobra, jest niebieski przed tym. Aha, no właśnie, tak myślałam. Że Eternal Heart się na tej maszynie... Eternal Heart to takie coś, co po przekroczeniu, po pokonaniu bossa i po zejściu o poziom niżej, zamieniać się w kolejny taki kontener na serduszko. To jest dość przydatne. No ale cóż, nie udało się. No daj coś ciekawego.
O, jest skatol znowu. No i znowu się nie udało. Dawaj skatola. Skatol to jest właśnie takie coś, żeby muszki nie atakują. I takie coś by nam się przydało. Zawsze to troszeczkę mniej przeciwników na głowie. A niektóre muchy potrafią być naprawdę upierdliwe. No szybko. Mamy skatola! A to rozwalamy bombką. Nie przyda nam się już. O, warto było. Wow. Widzicie? Tu już jest naprawdę ostro. Tam był pieniążek. Tutaj chyba już do sklepu nie dotrzemy. Nie pamiętam. Tu jesteśmy w głąbie i nie pamiętam, czy tutaj są sklepy. Nie. Jakąś kartę. Ja nigdy nie pamiętam, co dają karty, jakie. Zawsze je próbuję, ale nigdy nie zapamiętuję, co dają. To nam akurat dała niebieskie serduszka. To bardzo dobrze. Przydadzą nam się. Klucz, forsa. No szarżuj, stary. Ja mam taką moc. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć o innej rzeczy, że tutaj ten Isaac strzela łzami. To są jego łzy. Tylko, że teraz on ma takie łzy, jakie ma, prawda? Teraz ma takie łzy, o takie. Ale na początku miał bardziej podobne do łez. No i mamy tak, jakby to był boss. Już. Zobaczcie, ile hajsu. Mamy tyle kasy dlatego, że mamy jakiś item, który nam zamienia łzy w takie pieniążki i jak zabijamy potworki, to dostajemy w zamian pieniążki. No, otwórzcie się. Serio. No jeszcze musiałam oberwać. Okej. No i co, mamy bossa, tylko ja nie wiem, czy tutaj jest jeszcze treasure room, czy już nie, ale chyba nie ma, idziemy do bossa. It lives, o matko. To jest dość ciężki facet do pokonania. Wow, no poszło nam w trymiga. Chyba jeszcze... Już dawno mi się nie udało go tak szybko pokonać. O nie! Naprawdę wlazłam do katedry. No to już tego nie wygramy. Zapomniałam, że tam jest wybór. I nie weszliśmy do tego, do Devil Roomu. No dobra. Zobaczycie, że tu wcale nie jest prosto. O. Redukcję mamy obrażeń. Bardzo fajnie. Przyda się. Ale my raczej tego nie przejdziemy. Nie w katedrze. Już w każdym pokoju jest boss. Tutaj mamy jakieś te w razie co serduszka. Jest jeszcze jakaś nadzieja. Żebraczek.
No nie wiem, ja jakoś nie widzę tego, żeby nam się udało przejść. Ale damage zadajemy solidny. I na razie jeszcze nas nie uszkodzili. To jest takie sobie. O, takie coś. Wezmę sobie pajączki. Idziemy dalej. Nienawidzę tego pająka. Mam nadzieję, że szybko go pokonam. Udało się. No nie powiem, ja jestem pod wrażeniem, że tak nam idzie. No chodź, tu, chodź. Okej, kolejny pokonany. Jak mapa? Dobra, tam już nic nie ma, czyli jest tylko jeden kierunek. O! Takie liche potworki, ale zobaczcie, mamy maszynkę tutaj. Po co nam tu dajesz? Weź się rozwal i daj coś ciekawego. O, piguła. Piguła może być spoko. Albo nie. Tutaj mamy drugą. Dobra, próbujemy. Bedgrass. Serducho nam niepotrzebne. Jakaś muszka. Kolejne serducho. W razie co mamy zapas serduch. Feromony. Nie wiem czemu tą niebieską sobie zostawię na potem. Mam dobre przeczucie co do niej. O, rozwalono. Nic ciekawego nie wypadło niestety. Wow. O, aż 2 razy mnie trafił. No dobrze, mamy serduszka w zapasie. Tutaj i tutaj. Dobra. Uzupełnione. Loki. One jeszcze nie są takie złe. Ja się obawiam, że na późniejszych poziomach będzie gorzej. O nie, no to już jest właśnie ten gorszy poziom. One zostawiają ze sobą bomby, którymi chcą mnie pokonać. Te są trochę gorsze. Te małe to jeszcze jakoś się da przeżyć, ale te to już dają takie bomby, które idą za tobą. O właśnie. Wcale nie wpadają w swoje sidła, kurczę.
O, widzicie? Dobra, jeden rozwalony. Ale ciężko jest. Ciężko jest, bo moje łzy się trochę obijają. I nie trafiam w ogóle, widzicie? Ptaszek tylko robi robotę. Chyba koniec. Ale wszędzie jest złoto na podłodze. A tu nic. Dobra. Jest już boss. Znaczy, na pewno jest boss, ale... Ja chciałabym już tego głównego. Jeszcze kosy we mnie wysyła, widzicie? O, jest dziad. Ten koleś to jest naprawdę dziad. I ja tutaj przegram. Bankowo przegram. Chyba, że coś rozwalę. Okej. Muszę to porozwalać, bo nie dam rady inaczej. Muszę mieć jakieś pole manewru. O, 2 serduszka. Jedno! No i teraz będziecie mieć na oko. Tylko, że te chociaż nie są jakieś straszne. Jest, udało się. Ale już byliśmy na skraju wyczerpania. Teraz trzeba się wrócić po te wszystkie serduszka. Bo nie mamy nic tak naprawdę. Aha, to nie tędy. Trzeba uważać, żeby się gdzieś nie wrypać niechcąco. Jak właśnie chociażby na tamte kolce. Gdzieś tu jeszcze? Tak, w tym pokoju. I gdzieś jeszcze? Tam na początku, okej. No musimy sobie uzupełnić serducha. Dobrze, że są, ale to i tak będzie mało. Z tego co ja widzę. To i tak będzie niewiele. Ostrożnie tutaj. Chyba tutaj było, prawda? No dole. Tak. No, 2 brakuje do pełnych. Mam nadzieję, że mi się jakoś uda z tego wybrnąć. No jak nie, to będziemy kończyć, no trudno. Nie mam szczęścia do tej gry, ani takich umiejętności, żeby za każdym razem wszystko kosiła na swojej drodze. Teraz to i tak mi naprawdę dobrze idzie. A poza tym niechcąco wyszliśmy do katedral, więc to już w ogóle... Aha, to już boss tylko. Dobra, będziemy próbować. Właśnie, to jest Isaac. Nie, Tears Down. Czy ja to musiałam brać akurat teraz? A tutaj to już będzie naprawdę tragicznie. Dobrze, że mamy redukcję obrażeń, ale no właśnie. Ale to nam raczej nic nie da. Koniec. Koniec. Dziękuję Wam za obejrzenie. No niestety nie udało się przejść tego tak, jak bym chciała. Gdybyśmy zeszli do piekła, na pewno byłoby łatwiej, bo to jest łatwiejsze. Katedra jest ciężka. Do tego jeszcze wtedy nie byliśmy w tym Devil Roomie. No niestety. Ale dobrze. Grało mi się całkiem przyjemnie. Rozmawiało z Wami też. Dziękuję Wam bardzo. No i do usłyszenia.